Las lavadoras pueden manchar la ropa de amarillo debido a varios factores. Uno de los principales motivos es el uso excesivo de detergente. Cuando se utiliza demasiado detergente, este no se disuelve completamente durante el ciclo de lavado y se acumula en la ropa, lo que puede dejar manchas amarillas al secarse. Además, el exceso de detergente puede crear residuos en el tambor de la lavadora, que luego se transfieren a la ropa durante el ciclo de enjuague. Otro motivo es el agua dura. El agua con un alto contenido de minerales, como calcio y magnesio, puede reaccionar con el detergente, formando depósitos que se adhieren a la tela, causando manchas amarillas. Estos depósitos también pueden acumularse en la lavadora, especialmente en el tambor y en las mangueras, lo que empeora el problema. Las manchas amarillas también pueden ser causadas por el uso de suavizantes de tela en exceso. El suavizante puede dejar residuos sobre la ropa, especialmente si se usa en grandes cantidades. Estos residuos pueden oxidarse con el tiempo, resultando en manchas amarillas. Además, si el suavizante no se distribuye uniformemente, puede quedar atrapado en ciertas áreas de la ropa. Otro factor común es la acumulación de sudor y aceites corporales en la ropa. Estos pueden reaccionar con los detergentes y otros productos de lavado, provocando manchas amarillas. Las prendas que se usan en actividades físicas o en climas cálidos son más propensas a este tipo de manchas, especialmente si no se lavan adecuadamente después de cada uso. La temperatura del agua también juega un papel importante. Si se lavan prendas a temperaturas muy altas sin el detergente adecuado, el calor puede hacer que los aceites y proteínas en la ropa se adhieran, creando manchas amarillas. A veces, la ropa blanca, especialmente las prendas de algodón, es más susceptible a este tipo de manchas debido a su naturaleza porosa. Las manchas amarillas pueden deberse a problemas de mantenimiento en la lavadora, como un tambor o un filtro sucio. Si la lavadora no se limpia con regularidad, los restos de detergente y suciedad pueden acumularse, lo que provoca que se transfieran a la ropa durante el lavado. Suscríbete para más videos.